Stimuler ce point d'acupression au milieu de ta clavicule te permet d'apaiser la toux et aussi l'alternance de fièvre et de transpiration en cas de refroidissement. Tu peux le masser en faisant une pression maintenue durant 1 à 2 minutes ou aussi des petits mouvements circulaires dans le sens des aiguilles d'une montre et également dans le sens contraire. Tu peux aussi simplement frotter ce point, côté gauche ou droite, cela n'a pas d'importance. D'autres points utiles à découvrir tout bientôt, alors oublie pas de t'abonner.